Yn stori am ffeindio allan pwy ydych chi, le chi'n perthyn a sut chi'n perthyn yn y byd. Fi'n really excited i weithio gyda y cast. Becca ac Ellen, maen nhw'n amazing. A mae Edith sy'n neud yr cerddoriaeth yn amazing hefyd. A fi'n credu bod mae'n really nice cael pobl sy'n minorities i weithio yn y fe. Dyna'r stori fi'n creu. Ni'n sort of sgwennu am yn amser ble mae yna loads o bwysau bobl ifanc gyda fel social media a pethau, ond hefyd fel pobl ifanc cael ei gweld fel y genhedlau sy'n mynd i newid popeth a mynd i torri'r systems a pethau, so mae yna lot o bwysau ar hyn o bryd. A fi jyst yn gobeithio bod y stori yn sort of ysbrydoli sense o sort of empathy.